Дзӕуджыхъӕуы уыд ӕппӕтадӕмон преми «Мы вместе» регионалон къӕпхӕн. Республикӕйы цӕрджытӕ бахъахъхъӕдтой дыууын проекты. Арӕзт сты бӕстӕйы ӕмӕ ӕппӕт дунейы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Архайджыты хсӕн ӕнӕкоммерцион организациты, амалхъомады ӕмӕ бархионты организациты минӕвӕрттӕ. Куыстытӕ фӕнысан кодтой бирӕ къабӕзтӕ. Зӕгъӕм, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты истори видеокомиксты хуызы. Проекты ныхас цыд велосипедтыл цӕуыны пайдайыл ӕмӕ культурон бынты номыл фестивалыл. Уӕлахиздзауты равзардзысты эксперттӕ ӕмӕ адӕмон ӕвзӕрстыты руаджы. Хуыздӕртӕ райсдзысты 3 ӕмӕ 500 000 сомы онг гранттӕ. Мы сегодня представили проект «Бесплатные экскурсии для детей из малоимущих семей за счет спонсоров». Суть проекта в том, что экскурсии оплачивают спонсоры, а в поездку отправляются дети из малоимущих семей, которые не могут оплатить, если это экскурсия, которая, ну, обычная, стандартная. Очень важно поддерживать нашу молодежь посредством реализации идей и проектов, которые могут быть направлены на объединение населения, на реализацию различных инициатив, которые помогут в будущем не только жителям нашей страны, но и в принципе нашей большой огромной